zoo siab thiab nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no. Tsis hais tus loj tus me tus laus tus hluas txhua tus muaj lub sij hawm zoo. Hnub no kuv zoo siab rau mam sij hawm rov qab los ntsib nej dua. Hnub no ces kuv coj nej mus saib kuv ua zaub na. Lub nyam no lub nyam ua zaub lawm, xav kom muaj zaub noj ces yuav tau ua zaub tas li xwb na. Es hnub no nej ho caum kuv thiab nej ho nrog kuv saib thiab, peb kuv mus ua zaub. Hnub no kuv yuav mus ua nas zaub, yuav cog zaub txhwb na, ua nas zaub ncig tsob qab tsib no na. Es nej sawv daws caum kuv thiab ho pab saib kuv thiab ho pab thaij nqa kuv thiab na. Cov pheej zoo tias peb yuav tsum sib hlub, peb yuav tsum sib pab, ua dab tsi los peb thiaj li ua tau zoo na. Ces kuv coj nej mus saib kuv ua zaub na. No ces kuv twb muab khawb tau lawm na, muab khawb tau lawm ces muab txais kom mos mos tag lawm ces pab nws ces kuv los mus ua nas lawm xwb na. Kuv los muab hu kom nws zoo koj mam li ua nas na. Ua zaub mas nej yuav tsum muab hu kom nws dab tsi, ua lub caj qaum roob zoo nkauj no mas nej mam li ua nas rau mas nas zaub thiaj zoo nkauj mas nej cog zaub mas zaub thiaj tuaj zoo na. Ces hnub no kuv yuav ua nas no coj los cog zaub txhwb na. Tsoom phooj ywg, peb lub neej ces nej yuav tau khwv thiaj tau noj, kuv coj peb los mus ua nas zaub na. Thib no ces muab hu tau lawm na, muab hu tau lawm ces yuav coj los ua kom ua ib nas zoo nkauj na. Hu tau lawm ces muab hu kom zoo nkauj, muab nws maj mam khawb ib ncig no, ib ncig ib sab no tag mam li muab hu mus hu los kom zoo nkauj na. Yus yuav tau nquag, yuav tau ua yus zaub noj, yus thiaj li tsis lab mus yuav tab laj. Ho yog cov muaj nyiaj ces kuj tsis luaj twg, lawv tsis muaj noj ces lawv mus yuav tab laj xwb. Ho zoo yam yus ces yuav tau ua zaub mas yus thiaj muaj noj, yus tsis muaj nyiaj tau tab laj ces yuav tau ua zaub. Kev ua zaub no mas yog peb Hmoob lub neej ib txoj kev khwv na. Txhua leej txhua tus ho pab caum kuv, ho pab saib kuv thiab na, los saib seb kuv ua nas zaub li cas ho zoo nkauj li cas thiab yuav cog li cas na. Kev ua zaub ces yog yus nquag nquag ua ces yeej tau noj txhua lub caij thiab na. Zaub no ces nyob ntawm koj nquag thiab na. Koj nquag koj ua tau ces koj ywg dej tas li los ces koj tau noj xwb, txawm lub caij ntuj qhua no los yus ua yus nquag yus ywg ces yeej tau noj. Ces tsis yog lub nyam ua zaub, tsis yog lub caij ua zaub los yog yus nquag ces yus cog tas li, yus ywg dej tas li ces yeej tau noj xwb os. Ib txhia mas los tias tsis tau cov nyam ua zaub mas zaub tsis zoo. Yog tias tsis tau cov nyam ua zaub koj mus ua raws thaj maj thaj mas nws kuj tsis zoo, tab sis yog tias tsis tau cov nyam ua kom yog koj nquag es koj ua koj mus nrhiav tshis los rau, nrhiav quav qaib quav npua coj los rau ces zaub yeej yuav tsum zoo xwb, zoo txhua txhua lub caij os. Qhov yuav tau zaub noj thiab qhov zaub yuav zoo ces nyob ntawm yus xwb, nyob ntawm yus nquag. Yog yus nquag es yus rau tshis tas li, yus rau quav qaib quav npua, quav qaib quav npua coj los rau tas li ces nws yeej zoo xwb zaub na. Tsis yog tias tsis yog lub caij tsis tau cov nyam es tsis tau, nyob ntawm yus nquag xwb, yog tias yus nquag ces yeej tau noj txhua lub caij li na. Tib no ces muab hu tau nas zoo nkauj na. Tiag tiag zoo nkauj, ua nas kom zoo nkauj no mas cog tau zaub mas thiaj li ib co siab ib yam nkaus na, tsoom phooj ywg na. Muab kom zoo nkauj na. Ua tau nas zaub lawm ces kuv yuav coj hnab zaub txhwb no coj mus cog na. Hnab no yog hnab zaub txhwb na, zaub txhwb qaib yom, ib co zaub txhwb qaib. Nws los lawm tias phab hoo poj no yom. Ces mas no ces kuv muab coj los rau lub vab no muab luam na, muab nws luam kom tawg mas mam coj mus cog mas thiaj li tuaj zoo os. Yog nej tsis luam mas nws tsis tuaj zoo. Yog tias koj nquag mas koj muab nws luam tag koj muab nws raum dej mas koj coj mus cog mas tuaj sai sai xwb na. Cov no muab luam, ho cov no tawg tag mas coj mus na. Txiv no luam rau cov noob tag lawm ces pab no ces nqa quav qaib, yawm quav qaib coj los, yawm quav qaib coj los rau na, zaub tau mam li tseb rau mam li tuaj zoo os. Cov noob zaub txhib cov kuv luam puas tas ne, cov puas tas kuv luam ne. No ces rau quav qaib, cov no yog quav qaib na. Quav qaib los yeej zoo, quav npua yeej zoo, txhua yam quav puav leej zoo. Tib neeg cov quav li coj mus rau tau los yeej zoo ib yam, tab sis mas yus tsis muaj peev xwm coj mus rau xwb. Peb tej kua quav, peb tej kua zis peb coj mus yig zaub mas zoo tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Rau quav rau tag ces mam li tseb na. Teb kws ua zaub mas yog yus nquag nquag ces yeej tau noj tas li thiab na. Twb tseb tas lawm na, twb tseb tag lawm ces tib no ces los mus nqa dej mus ywg na. Lub av dej no ces yog cov dej uas peb ncuav tais diav thiab na, cov dej peb ncuav tais diav. Ces peb ua ob lub khav tham no coj rau ces peb coj tau ywg ua zaub na. Tas lawm ces ywg dej rau, yog yus nquag ywg dej tas li ces nws tuaj zoo xwb na ib tsoom phooj ywg na. Cov dej no ces yog cov dej peb muab ncuav tuaj tais diav tag ces nws tawm pem qhov peb ncuav tuaj tais diav los ces ywg zaub ces zaub zoo zoo li na, twb ua ob peb phaum twb zoo zoo lawm na, tab sis mas tsis tau muab thaij tso rau nej saib xwb os. Cov dej no ywg zaub ces zoo zoo heev li na. Cov sab pem no ces twb cog tas lawm na, twb cog tas lawm, twb pib tuaj lawm thiab tab sis tseem tuaj me qhov xwb na. Cov dej no ces dej ncuav tais diav thiab na ib tsoom phooj ywg na. Yog hais tias nej nquag ua zaub es nej muab nej cov dej uas nej ncuav tais diav coj los ywg zaub los yeej tau yam na. Kuv coj nej los saib kuv li no xwb os. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim, nyob zoo nej na. Tas lawm ces pab no mus nqa dej los mus ywg na. Nqa kawg dej ntau kawg, nqa dej los mus ywg. Ob lub av dej lawm na. Nqa dej los mus ywg. Ywg kom ntau ntau rau mas nws thiaj li zoo. Ywg dej yog tias yus, ces tsis yog lub caij cog zaub los yog tias yus ywg dej tas li ua tas li ces yus yeej tau noj txhua lub niaj txhua lub xyoo txhua lub sij hawm os. Zaub no mas koj nquag ua ces koj nquag tau noj thiab. Cov no twb cog tau ob peb hnub los twb tuaj. Tej no ces zoo ib yam li no xwb. Cov no ces twb yog cov cog tas lawm, cog tas cov no cog qhov npoob rau dab tsi tau tuaj. Ob hnub tuaj no kuv mam li thaij rau nej saib os.